student. Kung ngasi di paragi lariki tarit suba para maming Eskimo ko. Para kara dan unit hay dun suyaw bani adugi maram na nasi. Para si ho ringi gi mangoy na yang na ko kinda pamda para si samna pawaro kara dang tamge madudi. Asi para si ko na tamga dawri basi ko gi yamna ka hena ingba prithvi gi ko mapam kara lay mapam sing da mi yamna tade mapam duda jib panba thawai panba sanga pabina chingba marang kaina phangde mapam duda mi taba mapam khara slei ko makoina kari chaduni hingi ege makoi fije chakcha chanabi asne chingba gi maramda koi parasi da koina khamma fare dudi ko parasi koi honda batawsi video si yengba matam dana koina asana sagi paradu imangda phaktuk laga thamsi ko horagi dudi ko parasi tarit suba para maming Eskimo prithvi gi awang ithang thangba sarukta chahi chupa unna kuptuna leba mapam amale habdi chahi chupa si unna duma kuptuna leba habdi unna tasalaga leba maramaduna mafam ngok shop ngno iko amna su ingi mapam madu unna yamna thana kupi unna du sogdok tabana mafam madu da lebak masu ude hai un chingje khoigi nungsa phangdama maramna sogdokte haibadi mahi langthokte aduna pungngong ngorga leba aduna koi lebak su uba phangde mapam madu da thawai panba jiba amata leba phangamde thawai panba jiba leba ngamde mapam duda napi singbi pambi amata hauba ngamde tong nasai na haibado mapam sida thawai panba jiba amatu phangba ngamde adubu mafam madugi kha thangmada tundra haina khangnaba mafam madu lay haiba mafam sigi haiba mafam sigi kemba phangde go aduga haiba mafam sigi makhai thang thangba suruktana tundra kauba mafam ama lay tundra dadi chahi amagi manungda tha ani ahum lomdi unnadu sogdoi aduga sagi tundra haiba mafam sidadi chahi amagi manungda yamdrabada tha ani ahum lomdi sogdoi unse un sogdokraba matamda nunga yanana leba leba ki saruk khara uba fangi sogdokrabanina akoina leba ki saruk singdu khara uba fangi aikoi gi lamsida chang naina ahing nungthil khaiba gumna tundragi lamdadi khaide koi saidedi nung khudingi ayum numit amuk taba amuk nongan ba sumai toidana dubu tundragi mafamdadi sugumbasi kak thokte kalengi matam yamna teli ingi ningtham thagi matam yamna sangi yamna su ingi ko amukhoi de dumak ingduna talerani ko adu kalena kachitang de parambiyai adubu ningtham thagi matam de amu hen ingi aingba ningtham thagi matam madu tha mapal dagi hel ko ningtham thagi mapal si matam si tha mapal dagi hele tongthil gi matam su pung mari rom dani ahingi matam na pung kun oi ko ngasai khuinong da pung kun mari lebe sigi manungda pung mari khakhtang ne khoina numit phangduise mangal atai matamde numinang oi dun habade mamga do patang dong yengsei next page to go kalen thada tundragi mafam pumdamakta nongma khakhtang di nungthilgi matamda pung kunmari henale numinaduda ahing nongyaida numitoi kon numit chida kedogba khoigi ahing nongyai sida numit chi thokadoribani hen numit ubu phangdorine aduna tundragi lamasi ahing nongyai da numin thokpa angakpa mafamni haini to ngasagi mafam sida ahing nongyai da kuiswadi tongnade danako adubu tundra dadi ahing da numin thokpagi thokdoksi thoeba aduna ahing da numin thokpa mafamni haiduna sumyan khang tundragi samudragi torbanda jiba makhal yamna lay penguin lay paiduna chatte timi sillay makoina nga gumna iroiduna chatle reindeer ko ba machilong masaji amasung matu chomba som singna achongba sa singna mafam sida phangba sa sing jiba singi makhal ni ko theba gumba sa macha kaya sule uchek yamna lay uchek kharadi ningtham thada atopa asaba mafamna paiduna chatle ningtham thagi matamda makhoi di uchek singdi
kaini inglutlabdi makoise mafamduga koi chungsinna hingmangamde maramaduna koina chanagadaba safagadaba mafam amada matam khara paiduna chaliko koi loktak padasu atopa mafamdagi migratory birds sing laiko adugumna makoisu makoiga chanagadaba mafam thiduna chali tundragi lamasida jati macha macha kaya marum lay makoigi arepa mayum laite makoidi koi chatuna layba jati ngaktani sa tanba amasung nga phabana makoigi maroiba sinphamni jati sing adugi manungda mising khwaidigi yamba jati adugi maming Eskimo koi habedi khoi jati da koi swai su jati myam leidana ko mai toduna makoi sing su jati myam lei adugi yam masing yamna yamdaba aduga makoi singi manungjuda khwaidigi masing hena yamba jati amakak lokali masida Eskimo masingi maramdani khoni ngasi naina doribishi Eskimo sing asi mamai paktak tawi masam mui masabu aying badigi ngak thoknaba sagi matuna thoidok hendongna sawongi matuna makoigi fidget oi sagi matu aduna makok makhong makhut thungnaba kupsinduna ayingba ngak thuknaba hone Eskimo singna masada maisha tokhannaba marek mahau chaba pami makoigi chanaba manamasing leite wai leite Nasagi mafam sidadi asukimatik ingmana yari makai thaugi chang haitare haibu singsi kadaidagi fangani sa singdagi fangani aduna sahanabagi damak sa singje makoina chaba pami mafam dudi manama singju hode go makoigi hingnaba pochang singdi samudrana piba poching aduni paramne mafam duda lambi koigi lamgi soroksu udabanina kampalgi sorokse samudradagi phangma poche singduna makoigi hingnabagi pamai oye Eskimo sing asi aiba sadan mangaktani makoina sil sawom tu jombi amasung temi sing masa chanaba fijeki matu longnaba thau longnaba fai haibadi sa haiba sa sing se makoina moshi yamna haisingba sadan mangaktani aduna haiba sa sing se makoina chananabagi edi fijet chakchagi dama tongan hiram singida makoina santali duga sijine timi amasung seldagi lay lawba thawadu mai thanbada sijine ko adudagi thaw lokthoni timi amasung seldagi aduna makoina koi swaidi electric bulb fangidana mafam dudani fangdaba maramda tha koigi mai thanbada sijine Eskimo singna chatok sin tawda sana saba kaya koba hi macha masijine kaya khaisi kaino koigi sana saba hi macha mani hui sing natraga reindeer singna jingba sleighs tungduna chane adu mafam dudadi kedawe koigi ngasagi moina sariba koigi sleigh saisi kaino koi gari gumani gari dina koigi cart gumani ko hariba singsi kanana hui natragana reindeer singna chingaga chale chaka pande mafam dudadi laishu leite ko reindeer haibe si machi longba achobu saji makalamani reindeer haisne kaino saji makalni machi siam longba sanglaba inglaba ningtham thada numit masak ude ko atam thagi matam sida koina numit masak uge fangjade matam madu makoidade numit masak udaba sanglaba ahing amagumani makoidade numit masak udaba ahing de pangkak oi matam maduda thawan michak amasung thabalgi mangal natana atei mangal fangde ko Mithokrabanina thawai misa amasung thana chingbagi mangal kaktani matam asida makoina un mapangna saba iglu ko bagimdale makoigi yumse iglu kawi haribasi un mapak singna kupsinduna saba igluda thongnaw pande khurukudak kulaga changba yaba makhul amana iglu gi thong oi yamna pi ko koina lepaga su changba yade amde khurukudak kulaga changada thongnaw macham kak pale iglu manungda mai haude manung adu sagatnaba kambi gumba amada thauda dosi tawhallaga thawmai oina sijne koina thawmai oina sijne hebdi mai thanmada koina asimnatraga karingwa polamana patram da hapchalaga lebaki koina diwali gi unikum da sijne asumna sijne maduna iglu manung adu lumbu sahali kalen tha yorakpada sana tanda dambur khanba
Damburda mayum oina lay. Hojiki matamda Eskimo singi punsida ahomba kya lagle. Prithvi ki mafam kya dagi lakpa mi singna tundrada petroleum gi amasung yod ki khani putokre. Habidi hojiki miyam se chocolate ki matungina science and technology ki chocolate ki matungina hari mafam sida laklaga petroleum na chingba kaya puthokpadagi hari mafam sida hani ki uramba mahusha ki uramba fibam singju disturbance kaya tawre. Madugi thabak shubada Eskimo singsu yaure ko makoisu thabak shubada yaure makoina mapaldagi lakpa midagi pochai leire makoina su saru sana chingmana apikpa pochai kaya saduna yole makoina sun decoration gi oiba pochai ko pangba pochai khara duna saraga suruna chingmana saraga yole. Prithvi gi mafam kaya dagi scientist sing laktuna laboratory kaya lingduna thichin khochin bagi thabak kaya paikale koi ngasai gi thichin umjam gi thabak sing kaya mangusum mafam da paikale asina Eskimo singi punsida ohongba ama purakle. Hojiki matamda Prithvi gi mi ataiga lalol itik tongnarakpa asina makoi ugi yumda leiba ngamle ko habedi mafam sida to mafam dai mi singchu lak labanina makoi bisu u na chimba kaya sik fangle aduna una saw yumda su makoi si leiba ngamle. Sa tanmada longbai sizinare school laying sang library na chingba tamnaba hore koi gumda makoi su khudong chaba phangba hore nomagi sizinanaba dal biscuit firol yumgi sizinanaba pochai kaya fangle koi dona makoi su biscuit na chingba dal cha na chingba chaba thakpa phangle hanadi phanglamde ko hauji hotel amasung lam koiba lakpa migi leifam sakre ko tourism places ama lam koiba singi oikre. Haujiki na oriba Eskimo singdi haujiki chaukalaba thaki kanaba punumak phangba horakle to akoidi koigumna makoisu haujiki na singdi hanadi makoi ahal singi phanglamdabani ado haujiki hariba khudong chaba singi makoi loina phangba ngamle. Si karino koigi bioibegi chaukalakpagi science and technology chaukalakpa maramdaneba hana oiramdaba kya awanba kya laise adubu loina na koina chaukalakpa loina na koigi Prithvi Prakriti gi hanagi masagi ojirakpa fibam sing asida khal kaya koina kahalai khal kailak pasina konadi kedogani masi akoigi kanabadi nate ko koi miyobada adumak awaba chiting pigadoribani aduna koina thamuk toba matamda cheksingadabani yengadabani andi koina toliba thawong singsina koigi prakriti da kaya makaiba bi fare dudi ngasigi da maktadi swaisida si classes loislasi matangi class da ano video gama ano paramagalina amuka na tinirasi. Thank you all.